Mixadin, obat batuk yang bisa disalahgunakan. Mixadin adalah obat yang digunakan untuk mengobati batuk yang disertai gejala flu seperti hidung tersumbat, bersin, pilek, atau batuk terkait alergi yang memiliki efek sebagai penenang. Mixadin mengandung dextromethorphan. Dextromethorphan adalah obat yang termasuk kelas morfina yang memiliki efek samping sebagai penenang. Efek samping yang paling umum adalah mulut, hidung, dan tenggorokan terasa kering. Efek samping yang lainnya adalah efek samping pada saluran pencernaan, misalnya mengurangi nafsu makan, mual, dan muntah. Obat ini juga menyebabkan efek samping berupa sakit kepala, mengantuk, dan vertigo. Jika digunakan dengan dosis yang besar, dextromethorphan berpotensi menyebabkan kejang epilepsi. Intinya, jangan melampaui dosis yang telah dianjurkan. Semua yang kita lakukan pasti ada konsekuensinya.